Feminism hte feminist shamu shamawt lam. Shawng ningnan na num daw hta, tsawm daw hkum jahtuk tsun, tatut galaw dan u. Tsawm daw hkum jahtuk tsun, tatut galaw dan u. Tsawm daw hkum jahtuk tsun, tatut galaw dan u. Ndai ga lak chyoi hte Tsaban 19 nnan daw e, British a amyu shayi sha ni sindan pa jaw na ahkaw ahkang lu hkra, lam ntsa de le nna marawn jahtau hpang wa ai. Miwa mungdan kata hta, myu shayi ni hpe dip rip ai tsawm shingni htung tara langai rai nga ai, shanhte a lagaw lasang ni hpe gyit hkang kayawp kau ya ai htung hpe rawt malan wa ai. Gala mung hte Siria mung hta, dak kasu jawng lung shadang grau tsaw wa na matu shakut wa ai. Myanmar mungdan kata hta npawt nhpang laika sharin jawng lung lu hkra shakut shaja let, koloni up hkang masa npu hta nga pra lai wa ai. Lahkawng lang ngu na num daw hta, myu shayi sha ni a lam gaw mung masa rai nga, myu shayi sha ni a lam gaw mung masa rai nga, myu shayi sha ni a lam gaw mung masa rai nga. Shim lum lam, awm dawm lam, maren mara lam ni hpe sindan pa jaw ahkang langai hte sha n lu mai ai. Dinghku kata mazut mahkat ai hte hkum shan roi rip lam hpe jahkring kau lu hkra, koloni up hkang masa npu na lawt lu hkra, htung tara upadi a majaw ningrum ningtau n lata hkra, madu a hkumhkrang gaw madu sha madu re lam chye wa hkra, bungli shara hte mung masa lam hta mung shang lawm lu hkra, mungkan shara shagu na myit rum nau na ni yawng wa, myit hkrum mang rum let kahkyin gumdin let nsen shapraw ding yang rai nga. Dai ten ni hta, socialist up hkang masa gaw, Myanmar mungdan hpe nsin chyip rai shangun ai. Dinghku majan mung byin wa, majan hta myu shayi ni a hkum hpe laknak langai zawn jai lang nga. Majan poi ni n hkring n sa, anhte a shagawng bum ga ni hta, bawm ni hkrat nga, hkrat ding yang rai nga. Ndai zawn re lapran hta, myu shayi ni gaw, shanhpraw ni ka-up ai masa, la ni ka-up ai masa, arang madu ni ka-up ai masa ni hkoi san mat wa hkra, shani shana n yup n sha hkrap dat, mani dat, asawng dat, jahkrit dat, jahpoi dat, shakawn dat rai nna rawt malan wa sai re. Masum lang ngu na num daw. Hpyen gumshan magam hte la ni ka-up ai masa galik galai rai up hkang ka-up da ai ten hta, myu shayi ni a rawt malan bungli gaw, simsa si mani ai kaw na, kahtet kamawt hte grau n-gun ja wa ai. Wuhpung wuhpawng ni nsam hkum hkra gaw sharawt la nhtawm, shinggyim ahkaw ahkang a matu ap nawng wa sai asak ni, htawng hta sharen hkrum ai dam ni, madu nga shara na gau shapraw kau hkrum ai lam ni, hpyen hprawng mung bai hprawng wa ra, nta masha ni hte mung san gang nga nna karen kari mi hkrum tim, numla maren mara ahkaw ahkang a matu shakut shaja let, Myanmar mung myu shayi ni gaw, koloni up hkang masa hpe mung rawt malan wa ai. Myanmar mung myu shayi ni a labau hpe wa, sinna ga na shadawn shingna hte n mai shadawn ai. Anhte a lam rai nga, anhte a lam rai nga, anhte a matu rawt malan na matu, anhte a shawng na kawai ni, kanu ni, kamoi ni, kana ni, zim dat yu, marawn jahtau dat yu rai nna, anhte hpe pandung de du hkra shakut ya lai wa sai law.